Tervitus, olen Raido Puust ja selles videoseerias me räägime lähemalt Autodeski veebiteenusest, mis võimaldab meil jooniseid luua puhtalt veebibrauseri vahendusel, aga mitte ainult. Me saame selle teenusabil ka neid jooniseid enda arvutisse laadida ja redigeerida neid tavapärasel, harjumuspärasemal viisil ehk siis installeeritud AutoCADi tarkvaraga. Täpsemalt see videoseeria on sissejuhatus AutoCADi ja Autodeski veebiteenusesse, mis kannabki nimetust AutoCAD 360 või Autodesk 360. Me räägime selles videoseerias kasutajaliidestest, ühelt poolt siis kasutajaliidesest, mis on kättesaadav veebibrauseri vahendusel. Vaatame, kuidas kontot luua ja mismoodi sellel kontol ringi käia. Aga me vaatame ka, kuidas seal tehtud jooniseid enda arvutisse alla laadida selleks, et neid redigeerida installeeritud AutoCADi tarkvaraga. Me võime neid jooniseid lokaalselt redigeerida ja seejärel need joonised taas üles laadida enda veebikontole selleks, et teised osapooled, kes ei oma installeeritud AutoCADi tarkvara, saaksid ka sõna sekka öelda. Nii et me alustame esmalt töövahendite tutvustamisest, ühelt poolt siis, mis on veebibrauseris nähtav ja teiselt poolt, mis on nähtav meie AutoCADi installeeritud versioonis. Ja seejärel vaatame lihtsaid tööprotseduure või töövõtteid, mis moodi on need kaks süsteemi omavahel linkitud ja mis moodi me saame koos töötada nendes kahes süsteemis. Ja lõpetuseks me vaatame ka olemasolevate jooniste üleslaadimist veebikontole, mis võimaldab meil jagada ka näiteks erinevate AutoCADi versioonide jooniseid, mis ei ole lihtsalt joongraafika, aga võivad sisaldada ka keerukaid objekte, näiteks arhitektuurseid või eriosade või planeeringute objekte.